Nena ki wang nyodo, yweka to ot ka mego byebo ki anyaka mwaka pa nyare. Rac woko likok ka wego yare dyekal i kom awobi mwaka pa wode. Konya cwer cwiny pe, kece ki kun pien ityero ki kori dok ngat okonyo kori obedo pe, meno dong pe konyo. Kwo dongo adonga dok diki pe ngene. En mogo egini aye komo romo doko ginakulu bot kaka. Man jomi, Comeo pa Mao, ginajula pa kaka. I lwod, nena ki wang nyodo. Ada, nena ki wang nyodo, in imar do. Ai, wai in iwora ya, ka apori ki mwaka, alworu ki dongona. Kadi alany wi lobo, okwanyo mega, ento in ma okonyo kwoni, pien lokke dong nen en nyodo enu. Ento kono ngo, wai kono pingo? Ci gwoki dongo remowu ba, onyo dito ongukowu ba, lokwu mit ento timwu kacel ki kitwu cido cwiny kaka cudi woko. Ada ber lunyodowa ma i cwiny mukene aa titte ko ke kwaro ka man dong rac araca mone ki telle i kingi. Wutye gire ki rwom ento woro pe i komwu. Lworo kom aye kelo Rwot ineka i ngetwu. Wayeny ki kwene do ka pe onyuttiwa, wakwany ki kwene ma pe okano, wangwed ki i poto pa anga ma pe opito yam, lakony korwa pe. Waneno neno ma conowa, wawinyo lok ma dingo itwa woko. Cac dit i kom kakawa culi, lworo ki lewic okwido kin kakawa woko. Ludito kwe ki ngico, mogo dongo dongo me longo, mogo giro pek ento pek pek pa oboko kwe. Ma we, ai baba, kica ko omakwu i komwa do, wek wunenwa ki wang nyodo. Wunenwa ki wang nyodo, wunenwa ki wang nyodo ada. Kica ko omakwu ya, mar botwu pe, ento kerre i ngetwu aye tye ya. Meno bene pi pa lwak ma wuguro i ngetwu cagi. Anga ma tin bicokkiwa awobewa, ludito oyoyo ma toco, rubo aruba ki muteggi? Mego mani ma tin bidoro kacokke pa minwa, mon tin tyengi otgi yenyo kwo? Mit pa kwo tin otayo dito woko ki i kinwa. Tika nyingwu bidong gum i yo kwowa diki? Kede bicito anyim kwowa matwal? Lweny ma diki nen calo tye ka tum woko tin. Diro kwo tiko biputiwa mo? Kede wakuru lut pa wi lobo aye opwonywa? Wagomo cam ryeko me pwony kwer. Wayenyo kwir i ngeyo piny atika. Wayaro cingwa kwer, lamak cingwa pe. Gang nen calo odong woko ki lutino. Lobo dyeddiwa pek ki yec ducu i wiwa. Kica tin pe ki bot kaka cwer cwinywa. Lonyo lee pa kaka tye ka cito alany alany ceng jwi yen mung kwowa. Kitongo pi makar ki miti lim anywa anywa. Nen calo me nyong ki aranyi. Can matar kicoyo doggola ki doggola. Nen kit ma onywal kwede i kin lutuwa kaka Nacholi. Komwa goro atika ki akweya, agwera ki pig yat ma otop mukene kionyo aonya nen calo i cam ma megwa. Bot tin oketo kom bulu woko ki tungcel. Wawinyo ki mon namba apar ki wiye ma wunyatte kwede i kin piny kakany. Ka keto kweri tye ka remo lukaka woko, ento fam ma mu otingo piny ma nenone lik. Cam kwaro tin kirubo woko, lucab kaka aye bene lubol namu. Ora wee, ai mama, wan wen wamone woko i wangwu, kica ko omakwu bene ba. Wek wunen wan eni ki wang nyodo. Wunenwa ki wang nyodo! Ada wunenwa ki wang nyodo atika tika lutuwa, anyira ki lumegiwa lim korgi dong tin pe. Ento cog anyira ma mu oyako rwom labongo lewic itgi. Mar otin odoko lam i doggola pa kaka. Pien lim kore pe ya otum. Dayo ki tung cel, en ma tye i rwom me dayo, tyen tye ka cutu cwiny awobe woko ki anyira ma megwa. Mukene ryebbe atyer i pal cwiny awobe, luco ki lucel doggola pa kakawa ki okuto. Anyira nongo pwony ki diro me bedo i ot ki kwene. Awobe leyo gwoko paco nining ka kagure ducu tino i Acholi? Ka pe pa pati onyo pa dini, program pa gamente onyo kacokke pa lacungu ca ni lutuwa, wang oo pa kaka dong tin kulu makwak, cire dong kuya. Nero mo olo dong pe ma pe i Acholi. Caro ma muu omone woko i pol calo yito ma pe kanne. Ngii ki ming man dong tek to ba. Ki tungcel, tol kwo kitye ka nidone tektek dok ceng jwi i kwo ma megwa. Kwo dong wabed en ka man, wangi woko ki to paco-ni. Ngom pa lukaka otik cito mere ma lam lam kumeno, amaka lum dong odok kitwa, luminwa lurok aye olony kwedgi, watik koko kici kun lutela okat kwir ki nyayo lutino luk, nywaro mon ki lanyo lucan, tela dong obed en wun keken. Nyingwa aye otik bedo i kin wele me awora, kaka otik poto ni nyanyany, nyato lok obed i wi lyel aye. Tyen to lurok aye dong otik kwanniwa, kwan bene otik bedo i ot ma muu keken. Kony ducu dong obed labol dog kero me nyom bot bulu obed pe ma bedo bot otic nya mere kuman. Wan ducu en lok dong obed mere me lworo, kwelo loki, ridde i nyim luroki, mon rok dong kiywek mere tua doggola ki doggola, wek okeyo ki lukeyo diki kidum kwedgi aduma, en kwo dong obed ni lon, bed ki kad onyo dony i gurup munyo onyo pa ngari kaka. Ai, lutuwa kaka na coli, pe abibed kwedwu ma koma dong pe winyo dwana en, kun abako doga ni baba. Ai, mama, ko nenwa ki wang nyodo ya. Jo me ower, jo me oyin aco lok, ah.